Dá le idir náisiúnta na man agus a maihan seo. Tá dulgus aran níos mó dhéanú ar son na cara. Ní buntáiste sa bhreis é cormas, is riachtanas é. Tá sé riachtanach go meach comhionas inscinne ag críolóir gach sochaí. Is féidir lena lig Ibrú ar son na córa. Is féidir linn ar fad pórta chhlacha. Tá sé de chóchta gan ar fad a dulling lec le stereotípi inscinne. Ard a tharint ar cléinteacht agus ar leachceall agus tréid ar son na cuimsethe. Ní bhainean an tréid chun comhionas inscinne a bhaintach le mrá a bháin. An luach le cóghóilethe wathe le dulchan cín, sóisialta, eacnamaíochta, cheoltóire agus polúla na man. Is féidir le gach duine a gcuid a dhéanamh. Is féidir linn ar fad áirithe dearfacha a churchan cín I damhta a chéile. Cámad go léir mothú go bhfuil mud curtha san áireamh agus go bhfuil áit an ring. Buinmid comhionas amach trí chothramas a churchan cín. Ní lóré a rá, smuoine géir, DNA. Cud luachar. Glach leis go hoscailte, glach le gachsáis cothramas. Déan machnamh ar an éagsúlacht ar an gcuí gur féidir ar fad a bheith mar chuid an réiteach. Agus den muid cínte nach chfuil muide chur leis an aib. Spragaí bhór gáirde, bhór ngáilta, bhór ggóchlacathe agus bhór bobbal chun ghlacha le cothramas. Glach leis go háscailte, glach le gach ceanneal cothramas. Is féidir linn comhaibbrú le chéile le hairithe dearfacha a chuir bhain. Is féidir linn dahan cothram a chruthú le chéile ar son na córa. Is féidir linn aibriú ar son na códa. Is féidir linn ar fad pórt a ghlacha. Go lá international na man agus a maihan seo tá dulgus aring níos mó a dhéanamh ar son na córa. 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 Ar son na cara. Ar son na córa. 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 Ar son na córa.